Angokumbuka 17 or 18 mukaverenga, because according to the labor laws muntu afunika osebenza only 8 hours. Umo muli 8 hours mulina 1 hour, 1 hour yotumaitana lunch. Muntu ofunika ayenda pa lunch for an hour. Iyo benangu mapezeka ndija nomaona benangu mpasa example ku banzatu maChinese. Banzatu maChinese amapezeka ti 1 hour bagonako kuti bashite bwanji, bapumule. Mukaona kampani imwe maemployer mapezeka ti mulina machallenge yopasa ti 1 hour, you can visit our office at Hotel 6 3 so that ise tankhala wochita bwanji, tankhala womutandizirani mwamene munga bapasire wantchito bana kusebenza loko mwamene mungayikire mtawo yakuti ati not musazipeze mu mulandu wakuti ati kuli overtime, because according to the law muntu akapitisapo cheloko 1 minute or 2 minutes, that's overtime, and for 2 minutes you have to pay for it. Mufunika mwachita bwanji, mwamulipira loko apitirizako afuna kukomboka 17 hours exactly, but akomboka 1705 yeve 2 minutes ameneja mufunika omulipira. But ise mu Zambia my employer tumachita Alright, so chekubayuzisa just crossing over now. Mwabawuza. Cause you messing with So Welcome to Lahima Labour Consultants, all the viewers, all the listeners, all the listeners. Thank you very much for your time. We really appreciate you are humbled. Pali mwame mwakonka program ya Lahema Labour Consultancy, wametunkala bolanganila pa banchito kosaiwala kuti ati pa Saturday liyo, every Saturday tizambonkala pano pa radio, pa DC Radio, ndiye pamene tizambonkala every Saturday timambana 18 hours to 19 hours. So pamene mumakondomverera nkhani za pantchito, Lahema Labour Consultants, benangu angafunse, Lahema Labour Consultants bachita chani? Or maybe Lahema Labour Consultants iyi kampani ichita na vinthu va bwanja amene yabwera? Ise tuli nkala botandiza pali abo bantu bamene banachosewa ntchito. Tuli nkala futi botandizira ku makampani kuti ati yasankhale na vuto na bantchito. Futi tuli utandizira na ma landlord or tenant. Futi timankhala wolanganirana pa human right bantu, timalangana pa bantu kasebenzedwe k'abantu. Andise timankhala otandiza futi na kampani, timankhala yotandizira. Balahema Labour Consultants bamese tumachita like last week amene pamene tunaperera lokopo twapelere last week, twalelanda pama contract form. I think bonse mwaliwa bakumfwikisha contract form, why chabere chikankala ukusaina contract o ni chani, ni chabwino bwanji kusaina contract. One, chamene mfunika oziwa, boss wako kapena sakusayinisa contract ninsi sachita vinthu vili right, because munthu wantchito aliwonse afunika ochita bwanji, afunika osayina contract. Tukakamba boss wako sitikamba chema kampani aa, but tuli kukamba even abo bantu bamene bali na mamedi loko manyumba. As long as uli na wantchito loko umozi, ninsi ndiwe bosi, ndi amene tunkhala bokambapo. So my employer, make sure let your employee sign the contract, and all employer, find time to visit our office at Lot House 6 floor room 3 along Kyle Road so that us we can help you to draft the contract. And imwe bali bonse na imwe bamene mabosses bali mumanyumba muli na mamedi na magarden boy, na imwe pezani time amene mungatandalire ku office kwathu so that tinkale bochita bwanji, tinkale botandizika pamozi kuti tisapezeke maproblemu. Tusaperekane muwapezeka vamuperekani kumakoti. Let's avoid ayo ma issue yopezeka vamuperekani kukoti, vamuchita chani. It's better before it's too late. You can come to our office at Lot House, 6th floor, room 3, along Cairo Road. Apa lero apa futi tizakambako pa termination or resignation. Yamene termination kukambati yochosewa ntchito kuli ma employer. Niyambira kuli ma employer wonse. Ma employer, muzivi ati lamulo, kuli lamulo, you have to follow a right procedure kupisha muntu. Muntu sivapisha che wafika che iwe ntchito, you are fired. You have to follow the right procedure. Mulandu wakuti ati ukaleka ukonka right procedure, uzazipeza mu mulandu, because according to the labor laws, muntu safunika kupishiwa wafika che wamupisha. Kuli umupasa notice, amene vakamba ati umupasa notice. Tikakamba ma notice, ma notice yasiyana futi. Termination of employment or termination of contract, and there are two types of contract amene mufunika bantu kuziva. First contract kumankala verbal or oral agreement. Tikakamba verbal agreement, that's mouth to mouth, naye veija ni chani? Ni contract. But pamene mwasaina verbal, singa time yamene vakucha terminate, munimvesese, kapena munasainisa na vabosi vako verbal agreement, ni time yamene vabosi vako vabokupisha ntchito. Vakakupisha ntchito, iwe sunga claim gratuity. Gratuity sicha apply kuli abo bantu vanasaina verbal. Gratuity, vamene vantu vafunika kutenga gratuity ni abo vantu amene vanasaina written contract, not verbal. Ndiye amene mufunika kuchita understanding. So imwe ma bosses, make sure make sure bantchito banu basaina ma contract. Na imwe bantchito, make sure talk to your boss, remind your boss. Maybe ba boss banu bayivala kumusayinisa contract, or maybe sibazibo cha prepare contract. Mungabawuza toke kuli balahema amene bamabwera pa radio. Okay, mungatenge namba iyi, then muchai communicate nawo, bangamutandizeni kuchita bwanji kucha prepare ma contract, because ma contract futi kuchaya prepare so amachayiramo che ifunika expert, because expert pamene achaya prepare ma contract loko ise pamene ticha prepare ma contract, tizako tuzalangana mu law. Law ikamba chani? Law ikamba chani? Vamene law ikamba ndiye pamene tuchita bwanji tika mu contract. Nawe ikapezeka ti law suiziwa mushemushe, labor law suiziwa mushemushe, imankala difficult kupanga contract. Ndiye ijo zapanga che contract kansi contract amene wapanga ameneija loko wakupereka kukoti kuchinjira nzeru zamanga wamene iwe ise contract. Tukapanga contract, tuma make sure ichita balance up, icha balance up employer and employee, whereby bonse loko basiyana kusebenza peze basapezeke muchite chani mu mavuto yali yonse. Then futi naimo ma employees, if you want to resign or ufuna osiya ntchito, kosa vichitiramo. Kosauka che ine bosi nasiya ntchito. Follow the right procedure. You have to follow the right procedure. Lamulo pali mwamene imakambira step mwamene ufunika ochita bwanje ufunikira kutekinga iwo wantchito. So lamulo ili balanced, ilemerera kulikonse, ili pakati, isapota ma employer futi isapota ma employee. So kapena muli na vuto, maybe you are an employer, you have got labor dispute with employees, you can visit to our office at Lot House, 6 floor, room 3, along Cairo Road, so that we can help you. You also employee, if your boss, you have been terminated from employment without getting paid, without getting your benefit or lunch allowance, housing, gratuity, you also you can visit our office. Ise pano yametunkala tutandizira abo bantu bamene muli na mavuto pa ntchito. Mwamene muli na mavuto pa ntchito, maybe kasebenzedwe ka ntchito mwamene bamusebenzesani babosi si mwamene bafunika ochita bwanji kumusebenzesani. Ise tumankhala bolanganapo. That's when making a make sure pamene usebenza ziba pamene uchita, not kuvisebenzerapo because uli desperate. Then naimo my employer kosa taking advantage ya situation muntu amene alimo. Maybe mwaona situation amene alimo afunisisa ntchito imwe, naye mumutekingepo advantage, sifunika ivo. Tiye ntunkale wochita balance. Kapena muli na ma issue iliyonse ya labor issues, maybe ya mankongole, mungatume pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. Mungankale botuma pa namba iyi. Ise tizankala mafunso aliyonse, tizankala bomuyankani. Futi na Zamtel namba mungatume pa 075 05 59 990, 075 05 59 990. Ndiye ame mungankhale bofunsa mafunso. Nizakambako pali futi bankongole. Kuli bantu bakuti ati benangu ise tulutandizira nabo bantu bakuti ati banakongolesa muntu ndrama, maybe banamutandiza kuti ati, "Okay boy, nakutandiza iyi ndrama o nakutandiza iyi katundu. Iyi katundu ukasebenzesa maybe 2 months, inofunika wanipasa ka profit aka." But ipezeka siwafuna chani, siwafuna kufikiriza bame mumachita chani muna chaya agree. Ise tumankhala botandizira. Futi zapezeka maybe wanaku munabakongolesa ndrama, mwabakongolesa ndrama, but nkani yopindana mwafika kuti ati babweze venangu bambovuta nochita bwanji kubweza, but vaibala kuti ati pame mwenzeli ubakongolesa paja banali bangopapata. Maybe banamukonkani na kwame munalili kufuna che kuti bakongole, simunabakonke kunyumba kwawo. So iyo milani naye tumachita bwanji, tumankala botandizira, because venangu bantu bamachita ti bakongola but kubweza chinkala chovuta. Ise tumankala bochita bwanji, botandizira kuli abo bantu balina mavuto yaso. Mena mumapezeka ti muntu wamukongolesa loko ndrama kuti, oh, 2 months or 1 month or 3 days uzachita bwanji ukasiri ufunika onibwezera. Ikafika day yobweza ndrama, azimya mafoni. Benangu zamupezekani noti kuzimya mafoni, benangu bakukana pamwe oziva limbi ni ofesi bachita shift, kapena ni panyumba bachita bwanji bankala bokukapo. Ise timankala bochita bwanji, tumakunka tracing, tumabachita trace bantu mpaka tuzive kwamene alili. Loko achinje namba, tumakonka kumankala code. Foni iliyonse imankala na code. As long as anayizingisa manager foni o foni nangu, tikacha tracing imaturangiza even muntu pamene achita bwanji, pamene ankala loko pamene apezeka. So it's easy. So kuli abo bonse balina mankongole amuvutani wankongole wanu, kosa wastinga na time, mufunika mwabwera ku office kwatu. And kapena mwina mafunso yali yonse, kapena vokamba vili vonse, kosa ndwala kutuma pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. Zamtel number 075 05 59 990 ndiye manamba yotumirapo. Futi nakuli abo bantu bamene banapishiwa ntchito, nabeve tunkala bochita chani, botandizira. Kuli benangu bana bapisha ntchito. After babapisha ntchito, beve banankala che kunyumba, maybe baesau ku vintu kulipo amene achita chani, abatandizira. Okay, message amene mutuma benangu sitizankala boiberenga. It's better mwatuma direct ma message sitizaberenga. So kosaibala kutuma pa manamba yamene pa 0974 916640. Kosaibala kutuma pa namba yamene 0974 916640 na 075 05 59 990, 990. Aya mungankale bofunsa. Pa vale bavili vonse, pa nkhani ya ntchito, kasebenzedwe ka ntchito, kapena sikali mushe konse, mufunika mwankhala votutumira kuti ati aa, ise kasebenzedwe katu pa kampani mwandini sikasebenza mushe. Ise tuzapanga appointment, mukabwera ise mukabwera ku office mwatuchale explain, then tankala votandizira ija kampani. Kapena muyo pakuti ati vazamupishani, aa, sitizaulula ise kuti ati awe, vatiuza ni vaso. So kosayivala. Then ukapezeka maybe kuli bantu amene munapishiwa mantchito, simunatenga ma benefit yanu, munasebenza, maybe mwasebenza 6 months, ma leave days vanamupaseni, because muntu aliwonse muntu, as long as wakwanisa more than 5 months, you have worked to the company more than 5 months, either pa nyumba, loko pa company, pa takeaway, loko mukantemba, muli monse, pafuniko mupasani machani, mufuniko enda pa leave. Muntu wonse amaenda pa leave. Na kulimo mizimayi sipachani, si leave yeka imwe muli na maternity leave, mufunika naye mwepezeka pa maternity leave, nayeve mfuniko chita bwanji, mufunika mwaendapo. Andikosa ibala kutuma pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 or 075 05 59 990. So kapena muli na ma labor dispute, muli na ma problem yame mupitamo ya ku labor, ise tizankhala bochita bwanji, bomutandizani. Kapena vanamupishani, pamene vanamupishani yapezekati ma leave days vanampaseni, loko ma leave days vamunyengererani, mwame vanachayira mwame vanapendera ndalama zanu, simunasekeremo, imo muli na right o muli na mpamvu yobwera ku ofesi kwatu, mwaleta complain kuti ati aa, imwe vantu ine vame vananichaya explain, loko vame vananipendera ndrama mwandini, ne sinakutire o ine mwame vananipendera ndrama, ine sinasekeremo. Ise tuzakulangana first before watulangiza ma calculation. Ungabwere, tingakuchaire ma calculation, then wapereka kuntchito, mwacha compare, then ine nzakupasa na lamulo kuti ati lamulo ya Zambia o labor laws ili ukamba so na so na so, so that vantu vachita bwanji, mwankala woziva, noti munthu mumupasa lokwa ntchito imwe ma bosses mumuchayira ma calculation, ma leave days, yapezekati sachita understand. Lekani munthu achita understand. Then kuli housing allowance. Iyo housing allowance, munthu aliwonse wa ntchito amene asebenza pa kampani o pa nyumba o pa kantemba, asebenza more than 3 months, is entitled. Mupaseni munthu housing allowance. Tukakamba housing allowance, kampani ifuniko chita bwanji? Ifuniko lipirira wantchito nyumba. Manje pezeka manje makampani ambiri bantu simulipirira bachita chani, simulipirira bantchito nyumba. But law ikambati munthu wonse wantchito ufuniko chita bwanji? Kumulipirira nyumba. Kapena siufuna omulipirira nyumba, ni kumupasa ndrama yamene tukambati housing allowance. Kapena siufuna omupasa housing allowance, mumangire nyumba. Wamupasa kuti ati okay, iyi nyumba amene akupasamo ndiye housing allowance, uzambo nkala free of charge, kulibe umulipirisa. So kapena muli na ma issue aliyonse ya labor, mungatume pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. Ise tuzankhala bwanji? Tizankhala bomutandizani pa ma issue yonse ya labor pali pamene mupitamo. Then tabwera pa gratuity. Gratuity iyo, tukakamba gratuity, ni iyo ndrama yamene ilipiriwa every month. Gratuity is monthly basis, bafunika bamupasani pa month, pa month end. Kapena pa month end sibanamupaseni, maybe bafuna ati one year ukakwanisa, ufunika utenge chane, utenge, ndiye pamene ungatenge chanichi, utenge ndrama yako ya gratuity. So ni kuziva gratuity ni how many percent. Gratuity. Ni ufunika waziva ali entitled graduate afunika sebenza how many years, yonse ufunika wachita bwanje waziva. Kuli yenangu ma retirement benefit. Retirement benefit, muntu kacha retire ufunika naye ufunika otenga chani, ufunika otenga benefit. Manje mwebenangu izapezekana cha retire anankala ati awo kulibe ise sitingachite setilibe ndrama, koma bandrama ndiye bangakwanisa omenya nkondo. Ndrama zamene unasebenzera loko zamene osebenzera pa kampani si ndrama zako izo zamene unasebenzera pa kampani ni ndrama za family yako loko banja yako yamene tingakambia ati banja ifunika chita bwanji ya chako celebrate o ya dyako ndrama zako zamene unachita bwanji unaswetinira. Kuli ma benefit immediately wasiya ntchito, pano wasiya ntchito ofunika wa claim achita bwanji wakupasa. Ma benefit ni yambiri, tikakamba benefit ni general kumanka subsistence allowance naye is part of benefits. So ni kumake make sure naimo ma employers leka not tuzitreata wantchito kuipa, not tuzitreata kuipa wantchito, tiye tisunge mushe wantchito bathu. Kapena naimo ma employers, you have got issues with your employees, find time to visit our office or you can call us. When you call us immediately, us ise tuzachita bwanji, tizabwera, ise tizankhala bobwera kwamene mulili kulikonse, ise tuzachita bwanji, tizabwera mpaka problem tuichite bwanji, tuisortinge. Then mwaona ma condition yali pa kampani pano, muziba kuba ntchito sibasekeramo. Making and make sure bantchito banu ma condition bapase ma condition ya mushe. Kapena muvutana na bantchito, not ufika instant yokatana patupi na wantchito lokwe wantchito ukata babosi wako uyo manje inkala mu mulandu. So imwe ukapezeka na problemu na wantchito banu loko na babosi banu, it's better mabwa ku office kwatu. Pai mabwa ku office kwatu ise tuzachita bwanji, tizamutandizirani. And kapena muli na mafunso yali yonse yava labor, kapena munapishiwa ku ntchito loko ni bankongole bamuvutanyi loko pa ntchito mwamene musebenzera simukondwerapo, mungankale votuma pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 or 075 05 59 990 or 075 05 59990 ndiye manamba amene mufunika ochita bwanji, yamene mufunika kutumirapo. Ona inango mungatumire pa 0977 34 57 29 ndiye machani. Okay, there is a call. Oh, hello caller, hello caller. Hello caller. Okay, kosayiwala kutuma pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 or mungatume pa 075 05 59 990. Ise tizankhala bomuyankhani, tizankhala bomuyankhani pa funso iliyonse. Hello caller. Alright, okay, tingapitize kusabipinga ni kutuma pa 0974 91 66 40 kapena muli na labor issues, kapena muli na ma labor issues, panamupishani kuntchito, simunatenge ma benefit yanu, maybe ni batate bako loko ni bamayi bako loko ni brother wako loko ni cousin wako loko ni bashikulu bako, imo mufunika mwachita bwanji kubatengera ma benefit samaola. Ma benefit samaola, zija ndrama sisita bwanje siziola. Kuli benangu muntu benangu ni mwaulesi benangu zapeze kati muntu maybe anafa, pamene anafa imo mwenzozi banoziba enzo sebenza ku kampani kwaso na kampani izi banoziwa kuti atuyu wantchito watu anafa, benangu apezeka anafera pa ntchito. But mwe ma parents mupeze kati muli nkale che kunyumba. Instead mu taking a step kuyenda ku kampani kufunsa kulangana mwamene enzosebenzera lokwenda pa kampani kubauza ti okay, tifuna chai find out ma benefit ya ndani ya muntu watu, loko ya badadi, loko ya ba uncle, loko ya ba auntie bamene wanachita bwanji anafa. Imwe bena mumankhala chezi mulandu wa bosi wanu, maybe babwera bagulako kaunga, bagulako maybe na coffin mwe mwaibalako. Ma benefit loko ni ya muntu okufa. That's why kumasala family kulibe muntu ali na family. As long as family liko ingaende kukrema naimwe ba company, makingani make sure muntu amwalira pa ntchito, makingani kumanani na family yawo, kambani na family yawo, nkalani nayo pansi kubauza ti okay, uyu muntu ma benefit yake amene tufunika omupasa ni yaso na yaso, indrama zake nizi mwapasa ba family. Notipezeka manje mu mabosses mutekingirapo advantage kali uyu muntu anachita bwanji anafa, so ise tisitiza mpasa, sitiza bapasa ma benefit apulumuka. Icho nicho chita bwanji nichoipa. So kapena munapezeka bena munapishiwa manchito na manje bakalibia omupasani ndrama zanu, loko banamunyengererani ndrama zamwe anamupasani pa peanut butter, ndiye amene anamupasani, amene wanakambata ananipasa peanut, bananipasa kandrama ka bananipasa tundrama tung'ono. Ifunika ndrama zanu zamene bamupasani mufunika mwankala bosekeramu. Andi musaibale kuti ise Balahema Labor Consultants, we are located at Lot House 6 floor room 3 along Cairo Road. Lot House 6 floor room 3 along Cairo Road. When you come at Lot House, spaswa pa office patu, mukafika chepa 6 floor ni polembewa Lahema Labor Consultants, ni yolembewa, and ma offices yatu yali branded, wanaya brandinga, so mufunika mwaziwa noti muntu anama chatawe ndise balahema ni kumulange oh Lahema ifunika nkala branded, wanai brandinga. So kosa iwala kapena wanampisha ntchito, loko maybe muli ufuna kusiya ntchito, loko maybe imwe bamene bankongole bamuvutani, kosa iwala kututumira pa manamba amene aya pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. Ise tizankala bochita bwanji, tizankala bomutandizirani pavuto yamene muli nayo iliyonse. Ise that's why tuliko Balahema Labor Consultancy. Ise kosa tushika pamene mubwera, ise tuzamakinga make sure ndrama zanu mwachita bwanji mwatenga. Vane kulibe muntu whether asebenza piece work, especially abantu akuti muntu asebenza abamupasa piece work, bambo muimbiramo nyimbo, come tomorrow, come tomorrow, na tomorrow sifika. Izo ni nzeru zoyipa, loko especially mu macontractor vantu upeze kati muvichitiramo naye mwame musebenza mu marestaurant manje naimwe mwavuta maningi mu marestaurant, mwafolesa vantu less money according to labor laws. Kulibe muntu amene afunika ofola less than 1300 kwacha, especially mumanyumba, especially bamamedi benango. Every time tungosotinga bamedi babafolesa 700, babafolesa 800, babafolesa 900. You people mu Zambia kulibe medi wamene afunika ofola 1 2 or 900 kubwera 1 1 3 kubwera pansi. Iyayi, medi afunika ofola 1300 kwenda kumwamba, ndiye ndrama zamene afunika ofola. Then ma general worker by labor laws kulibe general worker afunika ofola less than 2000, less than 2000. Manje vantu makampani manje simukonka na lamulo ya Zambia. Muvafolesa ma less money. Manje ukabafolesa muntu one pin azachita nayo chani? Muone unga manje mwinangu ni ma 250, wenangu ni ma 200. Muone mukampasa one pin achosemo 250. Then mwamene omwepeze kati simumupasa na transport lokoranche agulemo ivo vonse avalemo na bana alipiremo kusukulu. Ani masukulu muone niyodula kuti uende che sukulu ya munshe yambira maybe pa 2000 pa 3000 ndiye sukulu ya munshe ya mwana amene ungampereke. So my employers, tiyeni tutreate vantchito vathu njira ya munshe. Kapena uziva uli na ma issues na vantchito vako, tamangira pa office pati uzatipeza, titumireni pa foni. Mukatitumira foni setizacita bwanji, tizayankha, tizabwera pa kampani tisotinye. Ni ambiri makampani amene tuli kuchita bwanji, yamene tatandizira. Even this week tinali busy ku office, tinali busy kupezeka uku batuitana, uku batuitana, but tinakwanisa make sure abantu kuchita bwanji, kubatandizira. Hello, caller. Hello. Yes, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Hello. Hello, muli bwanji? Bwino bwanji? Nikamba na wandani? Nikamba na wandani? Muntu kunkala permanent pa kampani imankala after kusebenza kutini how many months, how many years? Muntu kunkala permanent pa kampani afunika sebenza pa kampani more than 3 months, because by law probation period is 3 months. Kulibe opitia pa 3 months. Ukakwanisa 4 months, pafunika okuika pa permanent, because probation period ija 3 months. Tima ndiye pamaza kuona kuti ndi waulesi, uchedwa, ndiwe wamungulu, yonse yomankhala bochita chani, bokuona. I probation period meaning wakutesita, bafuna baone ntchito kuti uzakwanisa or iyayi. So probation period, kapena within 3 months sukwanisa, wangakupishe. Mwamvera? Mane ndofuna kufunsa, ine kulelezo sebenza ine wananyuza cho kai unase unangena ntchito sikulibe peo una saina. So nasebenza 4 years, obonuza chani kuchoka fuso chabe kulibe kupata vili vonse. Vabosi iyo amene vakamba ni vaboza. Mulo muli oral agreement or verbal agreement, mouth to mouth. So awo what you should do, mdala, mukabwere pa Monday ku office, then ise tizakavaitana loko tizakavakonka ndrama zako bafunika omupasani. Mwamvera eh? Ndakachitaso chabe. Alright, okay, thank you. Okay, mungatume pa 0974 91 66 40. 0974 91 66 40. O mungatume pa 075 05 59 990. Mungankale wofunsa funso iliyonse. Probation period, noti muntu akambati probation period, muntu wasebenza 2 years, wasebenza 6 months, uchili pa probation period. Kuli probation period yakuti nkumuuza ti nilangize lamulo amene kambati muntu afunika kusebenza probation period 4 months or 6 months. So immediate wakwanisa probation period, ukapitiliza kusebenza, ninsi siuli pa probation period. Now you are permanent, now uli pa permanent. So iyo nkani yofyenga. Then mwaimvera babrother bacu amene bakamba ati benzosebenza pa kampani, but it was verbal agreement. Pamene banali kusebenza as a verbal agreement, babapisha ntchito 4 years. Just imagine, 4 years, nokamba tunasayinitsirana pati nomupisha. Aa, iyo ise mtumankala botandizira kosawaling'anawo kapena babosi bano bamuchitaniso. Mungatume pa namba pamene apa pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. Ise tingankhale bochita bwanji, bomutandizirani. Andikosa futi notuma pa 0750 0750 55 99 90. Mungankhale botuma pa namba ise tizankhala bochita bwanji, bomuyankhani. Kapena muli na mavuto yonse apantchito pamene banampishani babosi banu, simunasekeremo. Maybe babosi banu mwamene banampishirani ntchito. Loko mabenefit yanu amene banampasi imwe amene banachayira calculate simunasekeremo, ngabwere mulandu suchita bwanji, siuwola. Aa, mulandu siuwola, kumankhala benangu amamusayinisirani because suziwoberenga, maybe suchita understand Chizungu. Benangu akuza che sayina pa loko ma contract, benangu amapanga ma fake contract, ma fake contract vapasa bantchito bawo. Bantchito bawo, instead babelenge contract, vavafika che iwe come and sign ija. Kuli mu my employer who's doing that, know that you are doing wrong things, kosavichitira mu my employer. Aa, muntu before asaina contract, mupaseni aiverengemo, then akaiverengamo afunika asaine ma contract yaviri muntu umozi, then atenge kopi naye mumusale kopi, not vakuti ati muntu mwafika chati saina apa sanaverenge. Iyo macompanies ndi amene tapezeka futi makampani mwinangu tafesingamo maproblem, but tiliye control ya macontract. Mukaona HR achita vintu vili wrong, come and report to us, and as you are going to make an official appointment so that we talk to management to explain to them kuti ati vintu apa vili so na so na so. Wa HR aba maybe mwame basungira banchito siviwa nemwe HR. You know that your boss wamupishani na imwe mumvera nsoni ndine HR. Humble yourself, my friend. If bakupisha banzako ma HR bamabwera. We work hand to hand with HR. They do come to Rahema to say, "Okay, Walahema, apa help me, I'm a human resource ku company yaso. Now, nizachita bwanji pa company." Even other directors, they do come. Even Indians, they do come. If you can check my TikTok, pa TikTok Rahema Reba, muzaviona mwamene tumachita bwanji timasebenzera. So make sure pakupisha ntchito, pakusayinisa contract amene sunaverenga zomwe zili wa ntchito, kana kusaina, kosasaina chinthu chamene suziwa, then usayope kuti anthu azakupisha ntchito. Pakakupisha ntchito because wakana kuverenga, what you should do, because wakana kusaina chinthu chamene suziwa, find time to come to our office so that we can help you. And don't forget to call pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40, kapena muli na maleba issues. Iyi manamba mungasunge, mungatume time iliyonse, then you can share with your friend, your brothers, your sister, so that they can have our numbers in case they have got a problem where they are working. Kulibe ati nikantemba loko nikantemba kakunyengerera salary yako. Ise make sure tufunike okupokera ndrama zako zili zonse zonga zonachita bwanji unazisebenzera. And Sebalema Labor Consultants, we are located at Lot House 6th floor, room 3 along Kailo Road. Lot House 6th floor, room 3 along Kailo Road. Then we are on YouTube also. Tuli pa YouTube, you just like Lahema Labor pa YouTube, uzatipeza. Pa Facebook Lahema Labor uzatipeza. Then na pa TikTok na page Lahema Labor uzatipeza, na pa website www.lahemalaborconsultants.co.zm. Then futi tuliko futi tuli pa media paliponse, tulipo pa Google Business, mukasechinga Rahema Labor muzatipeza, tuliko. So ise ba Lahema Labor Consultancy tuliutandizira bantu abo amene apezeka ti banapishiwa mantchito, bamene banapishiwa mantchito simunatenge ma benefit yanu. As ba Lahema Labor Consultants timankhala bochita bwanji potandizira. And don't forget to come at Lot House 6th floor, room 3 along Kailo Road. Lot House 6th floor, 6th floor, room 3 along Kailo Road, kosayiwala. Then na manambers yotuma mukafika loko deyo bwera mungasunge amanamba mungaswate loko apa mulina mafunso yali yonse ya labor, funso iliyonse amene muli nayo, ise tizankhala bochita bwanji bomutandizirani. Mungatume pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 na 07 0750 55 99 90. Tizankhala bochita bwanji bomutandizirani. So immediate mwabwera, ise tizankhala bomupokererani. Pamene mwabwera ku office ni ku make sure ni ku making a make. Okay, there's a call. Hello, caller. Tasebenza bwino, kaimo mwasebenza bwanji? Yes, boss. Kamba na Julius Mwamba. Yes, timutanzire mbwa. Hello. Hello, nimvera. Tokuma kuuza bwana. Funsa ntimvera. Hello. Hello, mungafunse. Mpanga mafika road ukawambwa. Najua na wewe ni 6 months. Au 5 months. Ana 18 December last year hapo. Sana keno itubuka mbaka chapata ile kusebenza. Sana kitata kwa drama hapa sisi masala sasa watu wa big watu. Yaani masala sio ingawa ya December. Hapo tuta January 13. So things like that tuko. Simwamene bafuniko okusebenzera. That's why bame mufuniko chita making and make sure sakirani time yame mungabwere ku office kwatu. Iyi namba muisunge, so time yobwera isetizankala bochita bwanji womulandirani, then nitankala pansi mwatuchale explain taziba problem ilipa time, then tizatandizana. All right, okay. All right, okay. Okay, kosa ibala kutuma pa 0974 9166 40. Kapena mulina ma problem ili yonse ya reba mungatume pa 0974 9166 40. Kapena kasebenzedwe simusekeramo loko wanampishani nchito simunatenge ma benefit yanu loko masalary, loko ma leave days, loko gratuity or redundancy benefit or retirement benefit. Ise tinkala bochita bwanji womutandizilani, tinkala womutandizilani wala Hema Labor Consultancy. We are located at Loch House 6 floor room 3 along Kailo Road. And don't forget mukamba na Mr. Mwape Lawrence. Mr. Lawrence Mwape, that's my name. Mr. Lawrence Mwape, that's my name. I'm a labor advocate, maybe expert, labor expert, La Hema Labor Consultancy. And don't forget to call 0974 9166 40. Isetinkala womutandizirani pamavuta memulinayo. Then ma Chinese taimvera yamene bambovutisa bantu. Iyo palibe vuto bablaga kwa memuliri palibe vuto isetizaka amusebenzerani mukabwera kali before tanyamuka isetimafunika mwabwera ku office kwatu tankala pansi mwatuchaira explain vonse mwamene vilili, because ting mwatuza che pa phone tanyamuka it's better mwabwera pa office, then tacha advise pa teacher advise loko tinyamuka tizwa na bame tuchita bwanji tinyamukira. Wala Hema Labor Consultants tuliunkala botandizila both parties, employer and employees. If you have got any labor issues, labor dispute, loko kapena mulina ma issue ya mankongole mwavutana vutana muvutana upindana ise kosa vutana loko kosa menyana ni kubwela kuli balahema ise ndise tisankala womumenyelani nkondo kuti ati bwanji muwine. So Balahema Labor Consultancy kosa ibala kuti ati tuli pama media paliponse tulipo. So ndiye pamemufunika mwaziba muntu akakupisha ntchito kosa nkala chata baja balina ndrama kulibe pamene vinga chitike iyayi lokwanga nkale na ndrama bwanji pali mulandu palibe mulandu sipali mulandu. So ise tumakonka lamulo lebalozi ikamba chani lamulo ya Zambia ili ukamba pachani ise ndiye pamene tumachita bwanji timakonka loko tukalangana even mankongole amene mankongole muone ku office tuli usotinga bambiri maninga bwera ine uyu anani kongola tupini ine anani kongola 500 anani kongola 600 but ise bakabwera ku office timadabwa loko kuvutana kwame bavutana ise kobwa ku office mwametikambira nawo bantu bamachita bwanji bamachosa. Loko ndrama mabenefit bantu amankala bwanji bamatenga bantu amene anapi banapishiwa mantchito. Don't forget to call pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 if you have got any labor dispute, labor problem. Ise tinkala bochita bwanji womulanganirani tumalangana palamulo ya Zambia. Lamulo ya Zambia ikamba chani ndiye pamene tumachita tumalanganapo. So even imwe bantchito iyi system yakuti ati uli pantchito usebenza, uli pantchito usebenza, usebenza na ulesi bantchito naye mumusirete. Mukaona bosi ndiye pamene mubilingana kuyamba kukata tuntutuntu na pamene siufunika ukata palasi wasokoneza wapwanyana laptop. So make sure ukaenda kuntchito nayo kunga pamene wayendera ntchito ikakonzeru, because ntchito ija wanu yamene osebenza ntchito ndiye amene icha feed family yako. Yamene osebenza ntchito amene ija ndiye kudyesa yamene ija ntchito yamene osebenza ntchito amene ija ndiye ikusungira umoyo. Loko ntchito ndiyelengesa kuti ati uoneke munshe. Loko ntchito amene osebenza yameneja ndiye ilangiza abantu bakupase ulemu. So make sure ntchito amene osebenza loko niyotoba ma garbages, loko ni general worker, your accountant, your HR, vane ntchito ni ntchito yonse tiitana ni ntchito. Eda unkale medi o unkale conductor o unkale watchman, unkale director, wonse tuikamba bwanji ni ntchito wonse pa month end tikasebenza tifuniko chita bwanji tifuniko fola. Make sure naimo my employer tiyeni tuche motivate bantchito bathu. Let's motivate our employees. Tikabachaya motivate bantchito basasebenza na mpamvu. Then imo my employer, stop shouting bantchito anyhow. You shout them. Let's avoid kubashauta bantchito bakalipira. Tiyeni loko ukalipira bantchito kalipira na ulemu. Pamene ukamba na bantchito kamba na ulemu, not because ndiwe bosi utaye ulemu pa bantchito. Kosa iwala muntchito muli bakulu bafana, venangu ni bakulu paliwe, venangu ni bafana, but bachita bwanji bakupasa ulemu mulandu ndiwe bosi. Because bakakupasa ulemu iwe mwame bakupasira ulemu bosi, newe bosi ufunika wababwezera ulemu mwame bachita bwanji bakupasira. Then month end ifika, make sure let's follow the labor laws. Let's not delay our employees. Let's not delay them. Before month end yafika, tiye tuwapase ndrama zao. Before month end ikadiofika, tiye tiwachaire prepare masalaries yao. Ikafika tizankani na maisha kati embekezani, okay embekezani, muntu anasebenza, akasebenza afunika afole. Kuli benangu mabanchito bankala mu manyumba yao, benangu bazibalentinga, benangu bazinkalira, benangu babasungako chabe, but ise my employer tend tusunge bantu mwamene bafunikira kubasunga banchito mwamene bafunika kubatritimira. Noti ukaziwa ndiwe bosi nao uluzinge ulemu loko usiye kubafolesa banchito intemu iyo sifunika. Naimo futi bamene bamankongole making sure kusavutana muntu wankongole mupase ndrama zake zamona kongola. If waziwati uvuta kusebenza, uvuta kubweza, why ukongola? Why ukongola? It's better wankala kosa kongola kaili iwe ndiwo problem. Ukakongola ufuna kumenyana na muntu ndiye pamoza bwezera. Loko ufuna banyamuliremo chintu ndiye pamene uchita bwanji ubwezera. So ise tikachita kosa iwala kuti ati ulina nkongole pamwe na nkongole bakakuleta ise ku office kwake. Tikako a certain fee, we call it penalty, because mwalepera kumverana kunyumba kuja loko mwalepera kumverana kumayati kwanu loko komboni kwanu pamene wabwera kulise to making a make sure you have to top up something. Maybe wenza ufuna kubweza 600 ise tikuuza bweza 800. Kuti mumutu next time ukonkoloke. Andi ise kulibe vovuta kuwayawaya kuchosa awe si nzaka mpasaso ise bakakuleta ufuna si ufuna ufunika waisakira ukaleko isakira tutenga chanichi tukutengera order tubo kunyamulira vintu mu nyumba kandi pamene ufuna mutendere si ufuna. So make sure imwe muli na bankongole. Don't forget to call pa number 0974 9166 40, 0974 9166 40 or 07 07 50 55 99 90. If you have got any labor dispute, vanampishani venangu pame vanampishirani na manje venangu vabosi vanapezekati vanamuuzani embekezani tuzakamuitanani kunchito vulikani mutu bosi wako akakuuza tizakakuitana kunchito ungonkala sakuitana know that akupisha sekuka mutu langanapo law itandiza wonse ma employer na ma employees labor laws ilitandizira vantu vonse taita sitandizira che ma employers sitandizira ma employees Make sure bosi wako akuuza ati pumula ufunika waziva akaleka okuitana more than 3 days uzive ntchito yasira uzive ntchito achita bwanji yasira noti ungonkhala che panyumba ababosi vazakachita bwanji vazakanitana kuli imwe venangu vanampishani simunatenga mabenefit yanu because muziwana na babosi wako maybe mupempera nawo or maybe munaziwana kuufana panchito pandalama palibe brulu palibe kuzivana palibe muzako ineloko badadini pas example badadi vanga vanikongola ndrama nkongole vafunika ulibwezera kulibe vakuti iwe ndiwo mwana wanga sinza kubwezera vafunika uchita bwanji vakabweza loko ikavuta loko ni vadadi vako valete kuteti iyayi naleta vadadi vakanonipasa kongole zanga loko vananiuzinisa vananisevenzesa vananipasa nchite kuti ati vasanifolesa but sivanachite bwanji sivananifolese ningosensera vananisevenzesera mahala na manje vakadibe onisevenzesa but ise valaima labor consultant tumalangiza tumamekinga make sure muntu atenga ndrama zamene anachita bwanji anasevenzela vanele kantifolese vanchito vatu na imwe vanchito kosa nkala bosi akupisha iwo wankala ati no because bosi aina ndrama kuli venangu kudala vanaina nzeru za ma employer ati you can go anywhere you can't do anything naiwe wamverera kali naiwe kamungulu kalimo naiwe wamverera ati sikulibe vamene ngachite valete kulise valete uone mwamene tizachita bwanji tizasevenzera kapena ndrama siwazazichosa as long as unasevenza ndrama zako making wachita bwanji wasevenza vane labor laws according to the labor laws sinakambia ati vantu vazikusungirani mandarama zanu why kumusungirani ndrama sivafunika chita bwanji kumusungirani ndrama vafunika ndrama zanu lekani vampaseni ndrama zanu muyende mudye muyende muzichaye enjoy na family yanu maepese kati muntu azikusungira ndrama wamene si mwana wako si vabrulu vako ni vabosi chabe ndrama zamene wasevenzera si ndrama za bosi ni ndrama zako. So kapena muli na ma labor issues don't forget to call pa 0974 91 66 40 0974 91 66 40 or 07 50 55 99 90. Zamtel number 07 50 55 99 90. Airtel number ni 0974 91 66 40. So kapena muli na ma labor dispute na maishu na babosi bako ma problem yame muli nayo mufunika mwabwere sitachita bwanji tamutandizirani pamavuto amene muchita bwanji mupitamo munasevenza kudala chamene chivuta bosi kuchalirizi drama ni chani naye mumabosi mufunika mwalanganapo wankalako na mutima wa chifundo muntu pamene akusevenzera mufolese ndrama zake. Not vena mwipezeka ni ma piecework loko ni commission. Commission yameneyo kuti umupase mpaka muzamenyana na wantchito wako. Ikafika kapena ni commission yamene munapangana kuti ati commission every maybe every month ukasebenza so uzambotenga commission yaso, or maybe every day ukasebenza commission yaso uzambo siku uzambotenga so, making and make sure chani for few vintu pamene mwamvelana, chani for few yamene mwachita bwanji, mwachita agree na vantu vanu, either verbal or written. Not because it was verbal you want to take advantage to say, I won't give you, tell me where tunasayinisilana, but ukumbuka nokumbuka tinakambisana pakamwa, then muntu asebenza lekani tumpase ndrama zake. Ise bakakuleta kulise ise bakakuleta kulise sitiza kutrita mwamene bakutritira bantchito bako. Ise ukabwera kulise nikuziba che pamene akuleta ku office kwatu, bwera na ndrama zokwana, bwera na ndrama zokwana. Oh, hello caller. Hello caller. Hello caller. Hello. Hello caller. Okay, mungatume pa 074 91 66 40. 0974 91 66 40. So pamene asebenza muntu, lamulo ya Zambia sikamba kuti ati musungireni ndrama iyani, andi ise ukaziba che. Hello caller. Hello caller. Hello. Yes, muli bwanji. Hello, muli bwanji. Hello, muli bwanji. Hello. Hello caller. Mungakambe. Okay, mungatume pa 07 0974 91 66 40. 0974 91 66 40. Kapena muli na ma problem iliyonse ya panchito, mungatume pa namba iyi. Futi nikateko kuli mamedi. Nifune nkambeko weakness ya mamedi. Nikachoka pa weakness ya mamedi apa, nizabwa nikambeko pa ma employers pali ba boss wa mamedi na peve nikambeko. Ise tuli na manyumba mamedi, ukawalala mamedi musiye. Ukawalala musiye. Mankani ame muchitati yabwera kulise kuti ati medi enzotenga saladi. Sitikamba pali medi aliwonse, mamedi basiyana, venangu ni bakawalala, venangu si bakawalala. Venangu medi usebenza pa nyumba. Hello caller. Hello caller. Hello. Hello. Yes caller. Muli bwanji. Alright, okay. Mungatume pa 0974 91 66 40. 009. Hello caller. Hello. Hello. Mulishani. Tuli bwino mulishani. Mwasebenza how many years? 29 years. Mulina zingati years? Ndina 7 years. 57 years. Yes. All right, okay. Mwawe mungachitire mungabwere pa office pa twai. Mwambela? Mungabwere pa office patu, ise tizankala bomutandizilani ayi, so that ndrama mu retirement benefit 27 years. I hope company lina ndrama maningi, because ifunika mucha retire mugulapo famo, mugulapo na famo, mwamangapo na mansion. Alright, okay, mungabwere. Okay, kosa ibala kutuma pa namba amene pa 0974 916640, 0974 916640. If you have got any labor dispute, any labor issue, loko bankongole mwa tingankale bomutandi zilani, mungatume pa 0974 916640. Pamene kambako pa mamedi, mamedi benangu, mamedi ni bakawalala, ni bakawalala benangu. Mamedi izapezeka ti ebyameki make sure medi pokomboka atengako kandiyo alonga mubagi loko pokomboka saladi kapena bagula 5 litre, bafunika ogabana 2.5 2.5. Vobala epezeka vabana visoba loko vabakulu vipezeka bwanji visoba kapena ni safu ipezeka ingosira unga muchitogabana pakati. So ma domestic worker, domestic worker kulibele balozi lamulo yamene ivomeleza medi kuba, kulibe lamulo ivomeleza kutenga medi munyumba mwa babosi bake without permission. If you need something, you want something, talk to your boss. Ask from your boss to say, "Boss, help me na kunyumba kulibe unga." Babosi bako kabapemba munjira ya munshe sibangakutane. Aa, not kuba. Kuba sikufunika iyayi, kuba sikufunika. Make sure ufunika wankala honest panchito. Babosi wako bakusiyira nyumba kuti uyikiline, uone vana, nyumba ioneke clean, vobala vinkale clean, ni kumaking a make sure vankala bwanji, vankala clean. Venangu mamedi, ntchito yanu ni kushoka loko vovala. Kulibele balozi lamulo yamene kambati medi ufunika ushoke vovala iyayi. Medi pongena ntchito ya umedi ufunika waziwa kuti ati number one, cleanness ifunika munyumba, mufunika hygiene ifunika every day. Bosi wako akabwera alangana nyumba achitosekerera. Bosi wako abwera pamene angena mu nyumba ankala na chilaka choitana wanzake kuti ati wamutandalire mu nyumba, because nyumba iwoneka clean, not nyumba iwoneka dirty. But ndiwe medi, vipupa nivokowera, ndiwe medi nisi ndiwe medi wa bwanji? Medi ufunika make sure wa usebenza pamwe usebenza paone kuti usebenza nyumba inkala clean, vovala vinkala clean, vonse mulibe na cockroach, not munyumba muli medi ma cockroach full. Iya, inisi si medi, ma cockroach abwera na dirty. So kapena muli na vokamba vili vonse, mungatume pa 0974 9166 40, 0974 9166 40 or 07 50 55 99 90. So mamedi, naiwe patupi pako pafunika onkala clean, not uniform ya dirty loko chitenge uchitongambe nichong'ambika. Behave yourself, mate. Second, futi nkambako pa mamedi, ma miniskirt, miniskirt musiletu. Ningapase example, ine nane nina medi kunyumba, amachitati madamu salipo, medi abwera ka uniform yake sinzo mwamene ayifendezera yafupika. Ine nichitochokapo chekutawa cheroko sinisevenza, nochokapo noenda somewhere. So mamedi, behave yourself. Konkani ntchito mumanyumba mwa bantu mwamene muyenda, konkani chabe ntchito amene muyendera, not vinango, not medi wapezeka wamba kufuna kufuniwa na bana wapantchito. Okay, kosabipinga kosabipinga ni kutuma che direct pa 0974916640, 0974916640. So mamedi takambapo, even dressing izinkala ya ulemu, respect bamuna ba mabosi bako, bapase ulemu, bayope ni batate bako. Ufunika chita bwanji wabayopa. Lamulo ya muzambia sikamba kuti according to the labor laws sivomeleza maid kuyamba kucha seduce babosi bako. Naimo nikambeko manje before naenda kukamba pali babosi, manje nikambeko pali magadena, magarden boy. Naimwe surrounding ifunika yaya difunika clean, kati ngani makapinga clean, maflowers yakonzeni munshe, not pa nyumba semu palibe garden boy, vimatepo is all over. Garden boy, garden boy, make sure sevenza accordingly, sevenza ntchito bosi wako akondwele. Pamene achosa ntchito akupasa akupasa ndrama, pamene akufolesa, know that achita bwanji azivutikira kosayivala kuti achita bwanji azivutikira zija ndrama zamene akufolesa bosi wako. Naiwo boss pamene wantchito wako asevenza, know that azivutikira. Nikambeko pamachanji, pamabosses manyumba umo, maemployer manyumba penangu mulipena mutima wa chimuntu. Iwe maid akakuona akatena pamesa afuniko okata ndiwo ozazuka, iwe chimake chite, iwe chindani. No. Nkalani na ulemu naimo maemployer kuwa ntchito banu mumanyumba mwanu mwamene mulilimo, muziwe ati maid achita bwanji amutandizirani wantchito wanu munyumba mwamene muonekera. Alright. Hello, caller. Hello, yes, bwana. Okay. Aye. Okay. Okay. So okay. All right, okay. All right, okay. All right, okay. All right, okay, thank you, boys. All right, okay. Okay, kosa iwala kapena mulina ma labor dispute, ma labor problem, mungatume pa 0974. Okay, kosa bipinga, you can call pa 0974 91 66 40, 0974 91 66 40 or 07 50 55 99 90, 07 50 55 99 90 or 0974 91 66 40. Mungatume tizankala womuyankane. Okay, babrother batu bakambati behavior ya ma Chinese ise kutandalira pa kampani palibe vuto, tingankale boitandalira but mafunika winango atuletera information. Muziba sungaende pa kampani ulibe na data iliyonse. Suzana bame vichitika. Manje wapeze kati kampani bame bachita ba following labor laws, baikonka labor laws mushe chicha chimaonesa embarrassment. It's better waleta complain, pamwaleta complain then tinyamuka ise. Then kapena of coten labor issues, don't forget to call 0974 91 66 40, 0974 91 66 40. So yamete tikambapo manje ni pali my employer kapena babosi mu manyumba imwe bame munangenesa mamedi na imwe kasungidwe kama medi muchita over. Benangu bena mabosses ndimo boipa mutima. Boipa mutima. Loko mupike vakudya bamene apika simungadye naye Eve mufuna maid mumpase ma left overs. Iyayi lamulo inapasa wantchito aliwonse ma right yokambati pabosi wake wafuniko cha providing lunch allowance. Lunch allowance. So kampani loko nyumba pame mwengeresa bamedi zibani bafunika kudya mufuniko bapasa vakudya not maid mungomuzazukira maid mwaona kuti akilina mumusakilira benangu because mwasebenza naye maezi ambiri momupishira ivuta so mwambopezeka mumuzazukira mumutukana mufuna kuti achite bwanji ache resign eka. Then imwe my employers vamene muli na mamedi try all means visit our office, come and get the contract. Come and get the contract. Make sure your employees, they have to sign the contract. Ya mamedi na machani na magardener. Find time, pass by to our office and as you are located at Lot House 6th floor room 3 along Cairo Road. Bwelani mutenge ma contract mubasainsire banchito. Ayo ma contract ame mumunza saina lokofuna omupisha sipaza nkala chongo Loko ukamupisha suza pezeka muvuto. Iyi system yakuti atisimusainisa machanichi mamedi. Loko medi asebenza 6 months muzambo facing ama problem. Njeja mwankala na pressure. He ananipeleka uko, ananipeleka kuli balahema lepa. Onani vamene anachita. Onani mwamene nzo mutandizira. Vamene mulilongu ndimwe ba bosi. Bakuti ati ndiwe bosi uziwonangenesa wanchito. But iwombera che ulesi kubwera pa Lot House 6 floor room 3. Loko kutitumira ise balahema. Kuti ati nitandizire nkoni contract nipasa wanchito wanga chite bwanji asaine. So my employers, loko muma company, let's make sure my banchito batu wasaine ma contract. Lekani wanchito asaine ma contract. Not musiuzinisa wanchito no musainsira ma contract. Not wanchito azisebenza without contract. One, kapena simumasainisa ma contract. Muyo pachani. Muyo pachani. Labor laws ili pakati. Labor laws ili kutandizila ma employer or company or na ma employees. Loko ise balahema. Balahema ise tulimira pakati. Titandizila ali long tinkala ompunziza uti next time usabozepo. Iwo vamene ufuniko sebenza ufuniko chita ichi na ichi ichi na ichi muntu ankalo chita bwanji oziva. Ise employer pamene mubwera tizankala womupunzisani labor laws. Kuti labor laws ikamba chani. Hello caller. Hello caller. Hello. Tuli bwino kaimo muli bwanji dadi. Oh. Abanda muli che? Oh. Okay, so muziwa mukameke make sure mukabwere pa office pa twine. Then mukatuchaile vonse mushe mukavimasule tukalembe mubuku pameti nyamuka tiziwa kuti otiendera baso naso. Okay. All right, mukambala bamwape. Okay, Okay. Iyo yakuti ati bantu bambokola che masalari eka ndi ametuka mbapo ma bosses ma employers loko ma company tend following labor laws. Labor laws ili simple and straightforward. Kapena su ndiwe employer suchita understand labor laws. Suchita understand labor laws. Bwera kulise balahima labor consultants. Ise tingasebenzere pamozi naiwe making a make sure company yako yakula. O kampani yako isapezeke mu problem iliyonse. So koza pipinga imwe ya message sitingaberenge. So kosa ibala kutuma pa 0977 0974 916640 0974 916640 or 0750 55 99 90. Ise tulukamba pa labor laws, tulukamba pa labor laws. And kosa iwala bantu kuti ati minimum wage banachita bwanji, wanacha increase, wanaikira masalary. My employers pamene wanaikira masalary, make sure naimo ma companies umo mwame basebenza banchito bano ikirani masalary. Hello, caller. Yes, boss. Okay. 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 Yo, kosa tomola china, boss. All right, talk about this. All right. Okay, kosa iwala kutuma pa 0974 9166 40. Kosa tomola pamene mukakamba voice kosa isa kutomola zina ya kampani. Kosa iwala tomola zina ya kampani. Iya ni kukamba che. Mwakamba problemu yanu mwatomola zina yanu, not kukamba zina ya kampani. Because mukakamba zina ya kampani bantu bazamuka ija tunaimbera pa radio, ija kampani simasunga mushe banchito, ija kampani yoipa. Kosa iwala kutuma pa 0974 9166 40 0974 9166 40 or 0750 55 99 90. So my employers, iyo yocha threatening my employees ni mulandu. According to the labor laws ni mulandu. Each person, employees has got lives. So let's notice tuzititikisha banchito. Kukamba tukakambako zachita bwanji uzakupisha. Kosa iwala kutati wantu wakupangira ndrama bamene banchito bako. Make sure my employees, my employers making and make sure wasaine bantu ma contract. Kapena muri na nchito, kapena muri na bize. Mwaziwa muri bize simukwanisa kuiraninga company accordingly. Mungatitumire phone setankara womutandizirani. So make sure bantu tubatrite mushe. Lekani tusunge banchito batu mwamene tufuniko basungila. Lekani tientukonkela mulo ya Zambia ikamba chani. Lebalozi ikamba chani. Hello? Yes, boss. Yes, boss. Okay. All right, okay. Tume mungatume pa 0974 9166 40 0974 9166 40. Kapena muli na maproblemu iliyonse ya kureba, kapena muvutana na bakunchito saibala mukamba na labor advocate or labor expert Mr. Mwape. Mr. Mwape, that's my name, Mr. Lawrence Mwape. Lawrence Mwape. And kosa ibala kutuma pa 0974 9166 40 0974 9166 40. If you have got any labor issues or you have been terminated from employment without getting your benefit, housing allowance, transport, lunch, leave days, yonse overtime, yonse setizankala bochita bwanji bomutandizirani. So my employers, making my employers mwamene musebenzela na banchito bankale bomasuka kulimwe. Kosa cha threatening banchito iyayi, kosa yofya banchito, because lamulo ya Zambia sivomeleza muntu aliwo, sivomelezo cha threatening muntu, because mucha threatening muntu ni mulandu, or to take advantage of someone is an offense. So my employer asisetinga mutandizeni. If you have got maybe you ufuna unkale na banchito, maybe ufunika otandizira banchito mwame ufunikira kufolera, maybe ma payslips ali mushe and asitinga nkale bochita bwanji bomutandizirani. Making and make sure na imwe ma problem yame mupita mu ma director ma companies, you can visit our office so that we can help you. Tizankala bomutandizani, whereby you uchai concentrate director kuti company moving forward, not local na kantemba uli na ka restaurant, especially mu ba restaurant. Siyani kufolesa abantu ba less money. If you don't have money, it's better ambozisebenzela worker. If you don't have money, work alone. Don't employ people. Kosa ngenesa bantu kapena ulibendrama. Lamulo ya Zambia sivomeleza kungeresa muntu ulibendrama. Sebenzesa muntu na ndramo shitebwanji umupase. Noti muzivutana asebenza muntu mwambovutana iyai. So Balahema Labour Consultants, we are located at Lot House 6th floor, room 3 along Kailo Road. Lot House 6th floor, room 3 along Kailo Road. And you can call me on 0974 91 66 40. 0974 91 66 40. Loko kapena mulina problem ya bankongole siwachita bwanji siwampasani. Ise tunkana bochita bwanji womu tandizilani. So mungapitize kutuma ise tuzankala bochita bwanji tizankala womu tandizani nkusotinga maishu yanu. And kosa ibala banchito boss wako akakupisha, usayuzinise mpamvu loko chifukushi iyai. Usayuzinise mpamvu loko chifukushi iyai. Kosa katana patupi na wabosi wako ni mulandu. Naimo mabosezi kufwemba wanchito loko tukana wanchito ni mulandu. Ukatukana wanchito tabwatazirwa tikakutandalira sivimawama. And kosa iwala ise kampani yatu tulutangizira my employer na my employees. Ise tukamba vamu reality vamene vichitika. And ise kosa and mufuniko utati yame mukamba nayo ni private company. Kali benangu wakamba to ise government, ise private company yame tulanganira pali vamene vanachita bwanji vana pishiwa ntchito. And tizaka kumana same time Saturday. So bonse amemutimverera musale munsheka time ya sira. And kosa iwala kutuma pa manamba pa 0974 9166 40 or 0750 5599 40. Kosa iwala mwenzo kambana labor advocate Mr. Lawrence Mwape. Mungatipeze pa Lot House 6th floor room 3 along Kailo Road, Lusaka. Then kosa iwala kuti ati tulipa TikTok la Hema Labour, tulipa TikTok, tulipa Facebook, tulipa pa YouTube ponse tulipo, pa Google, pa website ponse tilipo. Wamene mwankala botimbelela i programu tankala boyamikira. Na imo bonse batuma tankala boyamikira. Musale munshe musunge manamba de yame muzapezeka problemu mungatutandalire. Bye.